Cupak panuah rantang balanjuang, jatuah ka alam Minangkabau. Pusako urang tigo luak. Pusako urang tigo luak. Salam jo sambah nan kami anjuang. Kok ado kato, yo nan talampau, rila jo maaf nan kami pintak. Kain lah suto, ragi tarawang, elok dipakai urang nan banyak, tangguang pakai urang nan banyak. Tangguang maso, oi, dibuang-buang, elok larang. Nan tasabuik bujang ka loyang, inyo badunsanak, andeh banamo si Rapiah. Mandeh banamo yo si Rapiah. Habih hari baganti hari, bujang lah rintang dek untuanyo. Gilo bamain samo gadang. Iyo gilo bamain samo gadang. Oi nak kanduang si Bungo Rayo, kamarilah malah anak datu. Mandanga mandeh maimbau. Mandanga mandeh maimbau, tasirok darah di dado, tapanca paluah naniang, nan hati indak sanang. Bijo iko lah mandeh, tolong pakan kalau buliah tak sanang di dalam hati, sajo di dalam kiro-kiro. Dek hari nan paling satu, si Bunang kawan, tahu juo Kok baitu, bia izin tak izin dari mandeh, cuma bajalan. Woi, kawan! Apo dah ni? Deh, kini lah kumpua tigo urang, ah. Ah, tu. Ah, tu. Bajudi yo, lai? Jan bajudi. Eh, tapi kan bajudi mah. Kan bapitih, ah. Bapitih, lo. Eh, ang dak bapitih nak main lo, ah. Eh, dak bapokok di paja, ah. Dah, salah tadi. Ang lah. Pas-pas bapitih, eh? Ayo, dah. Alah, tadi. Lah, catat sajo di bola. Lah. Minum, lai. Yang pinjam pitih yo. Lah. Ah, minum-minum lo. Iya, iya. Lah, masuak tu lah. Lah. Bala onom lo. Ah, onom. Eh, kau limo ah. Alah, tu ampek tigo dak ado, ni limo tadi. Apa? Oh, enggak. Lanjut. Eh, apo ni? Woi, ambo cik batu lain. Tampang lo. Deh, beko lah. Sadang main lah, apo lah. Ah. Nak kanduang bujang, ubek jariah pala relang. Sumangaik darah nak kini ari lah sanjo, nak. Alah bamain juo, Mak. Indak tadanga urang alah mangaji. Sabanta lai azan mangumandang. Pailah pulang, sumbayang jo mangaji. Manolah mande kanduang den, mandanga imbauan dari mande, tasirok darah di dado mande, tapacak pala di tangan, ati nan indak sanang bana. Kini baitu malah jo mande, tunggu agak sabanta lai mande, bujang sadang main mande, bujang sadang kalah banyak, alah ka dalam ko jo mande. Ah. Jikok acok bamain jo api, nak, angui juo kasudahannyo. Bialah nyo ko dikaji. Ciek jadi abu, ciek jadi abu. Lain dalam abu. Iyolah, weh, pitih ni jan lupo bayia sok. Kawan, kawan-kawan. Manolah kalian nan baduo? Kamarilah kalian baduo. Iyo, Mande. Dek hari lah. Mande kadang alah manunggu. Pailah pulang. Iyo, itu, Mande. Kami pulang dulu. Onde, mancaliak parangai anak cando itu, iyo taisak tangih di dalam dado. Anak urang mamati kuda, anak surang kareh kapalo. Taibo bana yo ati mande mancaliak pulang, yo dari surau mancaliak pulang, yo dari surau. Masuak ka rumah ka urang maliang kanduang ai, barapo rantang sarato siriang lah tuan ai, tolong dek saluang yo patendangkan. Nan tapatah, indak tapatah, nan bamamatah, yo batang sampik, nan bamamatah, yo batang sampik. Nan tatagak indak tatagak, Tuan ai, elok dilapeh, hanyo lai dek kanduang ai, tolong dek saluang yo patendangkan. Ndeh, apolah kecek guru di surau tadi yo? Tak ado den masuak cak lah kapalo awak tu. A, a, alif. Eh, apo je? Anak kanduang bujang tu, yo. Masuak ka rumah, cando urang tu. kato bujang, Mande. Kini baitu malah dek Mande. Ado nan di batin nan takana, Mande. Ado di raso-raso juo, Mande. Tantangan diri bujang, Mande. Iyo nak izin pado Mande, izin nak pai marantau, Mande. Kato bapulang pado Mande. Oi, nak kanduang bujang tu. Ado nan batin, Mande. Raiak takanduang tadi. Jikok iduik di kampuang nan bujang kanduang, iyo cando iko, nak. Lah Mande caliak. Iko itu, Mande, ah. Alah diri nan bujang. Indak tantu arah tujuan. Jikok di kampuang, sawah jo ladang lai ado. Jikok tibo maso sawah, pailah nak ka sawah. Jikok tibo musim ka ladang, pailah nak ka ladang. Jikok tibo musim babuah, pailah nak makan. Jikok bujang taragak nak bajalan ka kabun, yo sia Mande ka baiyo, nak? Eh, Mande. Salah, Mande, mah. Sampai mantau leh. Sampai mantau lo. Bujang! Oh, Bujang! Caliak pandangan. Mande lah baraso tuo juo. Kok tuo lah bak tuo pisang. Mananti cabangan tibo. Kok mati Mande nan takaja. Ajalullah bilangan sampai. Dunia baraliah ka akhirat. Taganang aia panalakin, tasirah tanah pangalai. Samalam mayik dalam kubua. Mande diupek urang juo, nak. Kalian baduo bak nak balang. Indak namuah diajak dari kapalo. Jan tagamang bisuak sapaninggaan Mande. Mande juo kato den ai, Mande. Danga ka mano pantun sabuah, Mande. Daripado batanam lobang lambau, Mande, bia si sawik den ai tunggakan. Daripado manahan ati risau di kampuang, Mande, eloklah kampuang bujang tinggakan. Kini baitu malah dek Mande. Izin dah, izin dari Mande. Den ai bajalan hanyo lai. Bujang! Oh, Bujang! Cak. Bujang! Bujang! Pasa Lakuok, Kanduang Pasa Bangkinang, singgah sabanta dek Kanduang di Dusun Saloi. Bisa juo dek Kanduang anak tabayang. Makan batu anak Kanduang jo aia mato. Tangah cinta Mande dek Kanduang di tangah malam. Takana nasib jo anak iyo nan surang. Kasian tuan Kanduang Mande kadukan. Ka Tuhan Mande nak Kanduang manampuang tangan. Iyo, pihak kadir bujang kaloyang Habibullah baganti taun onde. Lah duo taun lah bujang di mantau tinggalan iduik susah. Juo lai lah tangih dek bayang salido mambaok lari parati. bujang ka kampuang takana kato-kato. O mande lah lenggang-lenggo di bayang sa alido. Mambaolah parati. Ni. Yo. Batua juo kecek mande tu, nak. Iduik lah di kampuang, nak. Sawah tu. Kutiko masih babuah, oi manggaleh. Ati di kodang juo, so nak kuejo mantau. Tigo lai tompek mamak, tapi mamak mantar. Mamak jadi kuo nan dapek. Nimbuak nyo ade, nyo kini kawa, nan elok tu inyo ajo. Gaji sanginyo nyo agi. Ondeh, mamak. Yalah, ubek ati nan cak awak pasaluang ajo lalu. Oleh kan taubek ati nan suruah. Ya. Mamak Haji Bolo je. Yo, Mak. Manga bujang, mamano-mano, mangecek-ngecek surang. Dari kampuang bujang ka mamak mintak karajo. Mamak agiah karajo, dak tantu karajo. Pamanuang ka pamanuang karajo. Nah, kini kalau dak ka bisa tu parentah mamak, pulang lalu. Rang gaek di kampuang butu, jo sia rang gaek ka baiyo. Jan mamanuang-manuang model tu, masuaklah ka dalam lai. Lah malam hari mah. Dek. Dek mandangakan dek Tuan ai, mamak bakato, paiyo bujang dek Tuan ai. Dak babari itu. Elok babaliak dek Tuan ai, mamak ka kampuang kato jo mande dek Tuan ai. Tabayang juo. kosong tadi, Pak. Ha, ha, ha. Ah, iyo. Dia ado minum tadi, eh. Ah, ko nyo, ah. Ko yo lamak, Pak. Ah. Alah, den tajanji jo Gagok tadi mah. Cubo lah den imbau calo. Gagok! Eh, datang se lah siko. Tu tanyo kudang calo. Oi! Oi, mano ang? Kagok ang. Malawan Kades. Oi. Oh, maaf, maaf, maaf. Mangaimbau deh. Ah. Memang gelo. Wah. Ah. Cari lah. Ah, lek, aia barang ni, lek. Indak, Mak. Tu alami kok. Ah, cubo cek dulu, baju lo. Wah. Cubo cek dulu. Weh, iko yang mampu apa? Ah, apa lai? Ado pil baduo, nangih, minum tu. Ketek, ya? Kalau baduo, nak teror lo. Apa je jadi pakak lah. Woi, manga kalian mari tangah malam? Cando nan pakak bana nan kalian. Kini bitu malah nan kalian. Amak mesti tujuah kalian main bola tangah malam. Apo ko? Ado pakak, duduak lah. Kecek den baruak, utang pakai lah. Den baruak kecek, tampang mah. Kobo kapalo ang, ando kobo sakolah mun deh. Eh, pakak apo, eh? Pak, eh. Aduh. Cubo, cubo. Minum. Den, den, harum bau kan, Bang? Kapalo ang. Wangi den, den, harum, harum. Duduak dengan lo. Ah, baru aja kecek, den. Duduak, duduak, den, den. Sabagai ko den baru aja. Den, den, Tapi lagu den baru. Tang. Astagfirullahalazim, ya Allah. Pakak, tadi apa deh? Tusuk, tusuk ya. Lagi enak. Woi, padi kan. Ode. Ande, jalan kan. Ah, dulu di siko pasal. Rancak jalan siko. Woi, aturan coba lu. Oh, tuh. Lanjut sudah. Iko bur lah, bur. Bur, bur, bur. Perbarui, eh, jalan pasir, perbarui ka Somar. Dah, op, op. Op. Kamari, ah. Awak dah. Kamari, ah. Awak dah. Kamari, ah. Biawak kapalo ang, den nak kecek biawak. Indak, dah, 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 kecek dah, biawak dah, dah. Indak, dah. Indak, dah. Go, go, go. Tangan go. Indak, indak, dah. Indak. Dah, tu apo biji dah. Indak, dah. Iko baju kuno dah. Lepaskan! Itu sia tu? Urang atau aso itu? Astagfirullah, sidik mah. Kesuruh kita dulu. Balam banamo Adiak Kanduang, iyolah tigo gayo. Mamahai murai batu jo Adiak Kanduang di ateh batu. Mamahai murai batu jo Adiak Kanduang di ateh batu. Salangkah Adiak Kanduang, iyolah ka basamo, lalai ka babarang Adiak Kanduang, iyolah baso itu. Lalai ka babarang Adiak Kanduang, iyolah baso itu. Sungguah barani Adiak Kanduang, iyolah tantang itu, oh lalai, alah kapado Adiak Kanduang, Malimbu, oh lalai, alah kapado Tuanku Malimbu. Kini kali Adiak Kanduang, iyolah badunsanak, oh lalai, indaklah guno Adiak Kanduang dandam di hati, oh lalai, indaklah guno Adiak Kanduang dandam di hati. Manolah anak mudo bidang. Kini Angki nak batanyo, sia namo anak mudo sabananyo? Angku juo kato denai, Ngku. Ambo nan banamo Bujang Kaloyang, Ngku. Ambo baliak dari rantau, Ngku. Alah ka tarang tu, Angku. Oi, nak Bujang Kaloyang. Kalau satantangan parewa nan tigo nan Bujang Sabik, inyo memang parusuah di kampuang kito. Karajonyo suko bajudi jo bamabuak. Iyo, Ngku. Tadi ambo baliak di rantau, nyo tangani ajo ambo dek Ngku. Tapi sakik-sakik badan ambo dek Ngku. Tolonglah ubek, Ngku, ah. Ngku, sakik, Ngku. Tadi ubek? Iyo, Ngku. Jadi, mano nan sakik tu? Iko, Ngku, ah, kapalo, Ngku, ah. Halo. Bismillahirrahmanirrahim. Idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Huh, urang ni. Oh, urang jaleh ka sarugo nampak lah, Ngku. Oh, iyo, Ngku, jaleh, ah, ubek Ngku mah. Nih. Ah, yo conang kapalo awak so dek Ngku, ah. Ilang panek-panek tadi dek Ngku. Kini beko yo Ngku, Ngku, ah. Kan ka potang awak pai mantau yo Ngku, ah. Sabananyo ndak buliah pai mantau dek mande awak, Ngku. Tapi dek koe kapalo awak, kecek awak paliang lomak iduik di rantau tu, Ngku. Tibo di rantau tu, lai tingga jo mamak, Ngku. Tapi mamak tu antah lo lah, Ngku, ah. Bakecek urang, antah mamak kacang miang lah, antah mamak lapiak bubuak lah, dapek awak, Ngku, ah. Ni bubuak tu lagi kawan Ngku, eh. Ni elok tu inyo lah ado gaji sangenek nyo lagi. Nah, jo padek. Tu lah tolok dah, baliak ajo Ngku, ah. Yo. Tapi ko, Ngku, ah. Awak dak pandai mangaji tu, Ngku, ah. Ko samandai awak dulu, Ngku, ah. Sabalun awak apo, sabalun awak pai mantau, Ngku, ah. Disuruah awak pai, ka suruah pai mangaji. Dak pandai awak mangaji tu, Ngku, ah. Aja awak mangaji je, Ngku. Jadi, Ngku, di mano mulai, Ngku? Jak mano mulai mangaji? Malin sabalumnyo lah pernah baraja mangaji? Dulu lai, Ngku. Pas di kampuang, apo kecek guru ngaji awak, Ngku, ah? Astagfirullahaladzim. Itu je tu. Itulah hebat awak jo nyo awak, Ngku, ah. Kecek awak. Iyo. Ko caro nyo, Ngku. Lah, hebat lah, hebat awak, Ngku. Banyak se jauah lagi. Ni, tolong aja, Ngku, ah. Iyo, nak pandai yo mangaji, Ngku, ah. Cek ngaji tu, nyo. Ah, kini mangaji ajo lu, Ngku. Beko tambah dek, Ngku. Iyo. Ini jangan aku mau betul. Habis tu itu deh. Jadi, Ngku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Bak apo, Ngku? Alun jo pandai lai. Ah, ya, oke. Ah, kini gitu doh. Apo, Ngku? Bela bujang di mandian, habis tu bujang kudian di rumah. Di mano mandi, Ngku? Jadi tapian lah, masa di siko mandi? Oh, jadi, Ngku. Lah. Lah, mandi ado, Ngku. Siko mandi, Ngku? Ah, siko ado, boleh tak ada empat orang ada? Ndak. Lah, Ngku. Alah. Lah, naiak tu rumah ni, Ngku. Ah, masuk. Oh, jadi. Suruah, Ngku. Iyo lah. Mangaji di situ. Oh, iyo lah, Ngku. Iyo. Duduak, Ngku. Duduak lah. Eh, pulang, Ngku. Oh, iyo lah, Ngku. Iyo. Lah, Ngku. Lah sudah mandi tadi, Ngku. Sangko nang mandi nang, Ngku. Kok mandi urang lah, kok ni urang baliak urang, Ngku. Mandi. Baco batibo tadi mati awak, Ngku. Mano lah bujang ni? Baa parasaan bujang kini sasudah angku mandian? Manolah angku janyo dengai, Ngku. Sasudah angku mandian tadi, Ngku, taraso sanang bana hati ko, Ngku. Kiro-kiro kuyo sanang. Kini baitu malah dek angku. Ulang aja ambo sakali lai, Ngku. Untuang ambo lai pandai mangaji baliak. Jadi malah, kito mulai pendek-pendek sajo. Jadi, Ngku. Partamo, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Cek lai. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillah. Kapandian. Sanang mandi. Mandi, mandi, mandi. Manolah angku janyo denai, Ngku. Kini mangajilah angku aja, Ngku. Alah pandai pulo bujang mangaji, Ngku. Kini ciek lai nan bujang mintak, Ngku. Mintak uleh mubake tagak, Ngku. Untuang kok ado musuah di jalan tampek pulang, bisa juo dielakkan. Oi, nak kanduang bujang sabayang. Jikok kalemu nan ka di dalam diri manusia tu bujang, ado ampek gunonyo. Kalau sudah ka diberikan bujang, alamaik bapulang ka rumah. Sudi nan partamo bujang tu sajo ka di ateh dado. Di kaniang. Kaniang, Ngku. Sudi nan kaduo adalah di bawah dado. Sudi nan katigo adalah di bawah dado. Oh, jadi. Dan nan kaampek adalah pas di dado. Angku juo kato denai, Ngku. Kini baitu malah dek angku. Sagalo ulemu nan angku barikan tu, satitiak denai jadikan lawik, sakapa denai jadikan duduak, sabarih indak ambo lupokan. Kini baitu malah dek ambo. Sabalun hari baremang tinggi, rancak ambo babaliak ka rumah mande, mamintak maaf dulu. Kini baitu malah dek ambo. Pulau Pandan, Pulau Tangkek, nan katigo Pulau Kulai Taji. Jawek salam bujang ka tingga, bujang ka pai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iyo, jikok ado jarum nan patah, usah disimpan dalam peti, latakkan sajo di pamatang. Jikok ado kasih nan salah, usah disimpan dalam hati, buang sajo ka balakang kanduang ai. Iyo, kok ka rimbo dunsanak bisuak, patahlah daun sidulang-dulang, hari nan sadang sanjo rayo. Jikok tacinto dunsanak bisuak, turuiklah kami ka Kota Padang, di Marapalam tampek galanggangnyo tuan ai. Kilek bakilek camin data, kilek bacando api-api di bawah urang Padang Panjang. Golek lah tibo di layar, lah patuik pulo ka baranti, talempong mairiang.